Fatal fatu si o tatu wainga nei vaenga o le mauli. Sua whamaro Yesu ke so tatu o le imo tatu whaola. Ia fatal fatu ele ainga o fatu o tua. Ta mama tina. Uso mtu o whawhini ele ngat fwe o una le tua tatu. Pabe on tatu whasoa ele ataimi ma le ataimi. Ia lele manu ia samonei. Ia le tau ma vai at mo nei palolo le son na fison po ngai le tele tato tele la bai tasi asta mai lua nei tama i me vai tu oi askolimi tama askolimi lai kle ma ko i tama i pula i ti fa pena to ti tia mo lunga e pe o le mele mo ngai tele sa o i mala ko ma na fa tau mai o no watali ai wo te il tau wo tu tamo fa tau mai Melo tango abe lisi tama imena masi si uso au ona le il pitono le talatua ia ai tau fa tu pole ato no le afai ile le palolo le fa tu yo fia fax palolo le o ya fetu fo mo yava ia ai te lo fa nei ti u fa ima me bisa ima la to wa inga la ti tol palolo ia sidita talo fa felice Malai sala talofa, ai fisil talofa. Tu fo me yama e wole o kalame vi ele ma lo soifua. I ol mena mo mai palolo ile talafia ngai so. Mo mai palolo e na lo tama me o fatu a faxa tu lalo no ngai. Ele fia ele stanga tava wole ai palolo. Ia vi ele tu. Nu ele taule tau sau asi sabili lai titi leo te leo pefe o lolo palo la maua ile ia novema pe ata te etul soifua mo tato wola ia le li ele ngal le mal pa ele tua ia te o le vai ngore uli au tato i ele tato tilo fatasi tu foi ele tato polo kala me ai mai no e mo mau le ala praise God hallelujah le ai wa anga ia tu tato ko kala me le ta Hallelujah. Ia leli. Praise God. Ia talo watu Anthony tanu wasa. Malo mo to mai te lo. Ai pisi lo to mai te ia leli. Ia talo fo spai talo sanga. Ia amu ia tu le tu ele ngai mesio tatu wainga. Ia o te lo la tatu watu tatu. Il tatu por kalame. O le ase mena faia ele atua ile asolona lua. O le ase mena faia ele atua ile asolona lua. Le ase mena faia ele atua ile asolona lua. Whaftai Fedra le anata talofa. Praise God. Yeah. If apele etelela ititia tuale le bele. Le me va ta askuli me opo le sautu todo eta o eta miti eta o nei o me sendi e bo e le lana mo ile palolo e lua ta mai me va pe saulo ta wole si avele me mo e ai ele tu e se ta tani elu ta lofa e ase me na foi ele tu ile aso lua asolo na lua Hallelujah. Dale mena faia ele atua ile asolo na lua. Ai mainu e mamao le ala. Talofa anatongia ia e fa wesu mai ma ia o le astala mai le supo. Sara preta. Sala tani elu preta. Talofa. Ia le wase e maltein al molio le avau te lopo safo e mastato supo. Ia bo tele supo palolo le wai ia le li. Ia le atua praise God ia o le wonton soup ia combination soup ia tuna soup ia no e telo le soup ia le ia le tato ia ni vai ngole ia after ile wo mal mato ai ngale wo mai vai le watali ia fa no ia to fo ile sfada wole atali ia siona ulu Cornelio
ile nei tu waso fa munu ile lua on tau sanga pisi fa mato wa inga o te lola pisi mato inga na nei se inga ole no las fa na o laso fa na o te malo siona vi ile ali ia a lata mai ia wa hu supa el tamana wa hu supa esel matautia ali o te esel ma nei ole wa hu supa ainga mapo fitu talofa lewa mau maltali mo mua mai a Anthony tanu wasal tama mai tafuna America sa mona fa yelvani monimo ia apa koa sup oi sole se tini esaua tini le mana supo fou al apa koa sup o ka maua ta fasi apa koa vi ia le atua a gol me ole a fainga tana maua leu tali me tu fou mai ava aleluia na fai ai le vani monimo ei mai no e mamao le ala ya le fa pe mai ana na fai ai le vai ma le vani monimo ia tala Smith talofa Smith ma lo le soifua ia o tatou mo mali vaenga wanga ia tuel ga to polo kalabi no 1 minuto te ai le tu la ese fulu malelua sa o samu matamua se loti talofa tuna soup o sole tele le tuna ia mato au tele o tango ali e tele lopo le tuna le pe o le pusi tai pe o le io e o le aui po le tuna le amoi tutuila le tuna na le fasupo masi soup o ka ayala le manini soup manini pe ava soup o ka ai mainu e mamao le ala ana melei talofa tinata talo i ale li manu ia le ngai mai nei vaenga o le au li praise o mo tato tali hallelujah talatino lilo talofa na fai ai le vani monimo i ale li na fai ai le vani monimo praise God hallelujah praise God ia le tu o fele maunga na lafo i el ta saulo o fele maunga na lafo i el ta saulo no for samu talofa tele le mausupo a mel palolo ya autoli ana tongia a mele palolo ya te autou praise God, praise. Le maunga na lafo e el ta saulo le o tali mai tini le mai tutuila America sa moa maunga e lunga le molio le amba maunga o ki le poa di ia le li praise God tali mai fitu fo mai ava o le maunga o ki le poa ai mai inu e mamao le ala Anthony Tanuwasa Kile poa maunga o kile poa es ele mana ia tele sol ia leli ia sa ola na manono tele el palolo na manono tele i palolo a tele lo na a kile poa mai ana i ngei lauli ia na kile poa i lauli ai mai no e mamao le ala o tali le tato ofisili o le maunga o kile poa
ia le atua, praise God. Hallelujah, hallelujah. O ani upu na whai ina ua whaalongo tāwita ua oti saulo i lunga le maunga o ki le poa. O ani upu na whetu ua i tāwita le maunga. O ani upu e te ilona whetu ua i tāwita le maunga le o ki le poa. O ani tala tāwita na whai le maunga o ki le poa. O sa o la tine le ale o ana le mele. Wellington e tele le nudo. Kama le lei a ngā kele le ko i ngā ka. Ia. O ani upu na whai le whetu a tāwita i le maunga o ki le poa. Peta ia aima aso. Fui mono, talofa. Angala le ia ngā lofa. Ia le li. Mai fitu fau mai ama. Aua ne ito iai se ua po se sau. Ia le li. Patalofa atu faltua Susana Fetalainga. Mana ia le ata o lua ma le poe le na poe mai ana. Mana ia le ata o emale malo wali i. Ma le sunga le whaifi au so le. Ia te tau maasani atu le whaifi au wali. Ia te tau maasani atu le whaifi au wali le ano wa ai atu wai. Sene ti motu talofa. Awane ito iai se sau. Awane ito iai se sau. Maya Anthony Tanumasa. Mana i ole ato Susana li. Awale leile wapu e maile ato wa ai tonu al tangata ingo ia Susana o ole lano au tele iwa ia Susana le o tilo sa ato le auto e mana tu wa Susana li. Hallelujah. Ai pe ye familia la wa ai Susana i lo wali talo fai. Tatu putono. Ia. Leuso Donald Trump, talofa. Ana tongia, awani ito iai se sawi lunga o ki le poa. Kita ia imali i poa sa talofa lapa, vi ia le li. Mana ia le tau i Samonei, sa vili mana ia. Ai ona wa umatu le pololo combination soup le wanga mai le ia o uli lau combination soup ia. Hallelujah. Ia wonton soup ia tamai ia esele tutu ole uli. Fai mali ai lo wa uli. Ia ma vai ainga ma vai ainga ma vai tau maftanga. Hallelujah. Ma aine i te iwa masua i se io se tangata ia na mulea. Hallelujah, malingi soup oka. Oh. Oh, I see. Io le un allo atu ya te usur sa olari. Talo fali vi ele tu praise God after misi le wa mawat fam tala vi fu lo ifo po talo fa hallelujah eseta tanielu la matimu tutuila talo tau la matimu tutuila ia o winga ia hallelujah o pua o ai ngole o lo iaina i puao fa to ono le palolo le longa na sau i to tonu o tutuila Amerika Samoa. Banana soup le wa lo mai le banana soup, faftai banana soup.
malo faupa atalofa lava vi eleli le wa tato iai le tali o le tato vesili o le ale upua o tato lo o ki le poa na lafo ai le tali tao saulo a upu nei a tamita na faile o tali mel tato ainga whaftai sa o le lei o upu na e ta o le fetuku a tamita na fetuku o i le maunga o ki le poa ai aua nei to iai se sau, aua nei to iai se ua, atal no ele sau, tal no ele ua fale nganga, aua nei to iai se nganga pa ia e palasi ilunga le maunga le, aua nei to iai fa amanu yanga ilunga le tumutumu le maunga lea. Le anga le maunga na lafua iai tal ta le toa, ioe, e uia ina tuli ia saulo, ia ta vita, ai ta ua e ta vita o le toa, ia le ali breska tangata ele leilo na loto fa mai leo tamita fa nawa isra auto tin ne yo to fetangisi mata watu ne yo to ta ua tu na italie mai fa fini matangato le nu o kata fa apela le wa mate ai saulo hallelujah via le ali praise God e ua mali liu toa ua mau a upenga ia le to telo a upenga le toa tauna tufa a uma tu ya te ua upenga tu atu ilo ua tali e kawai tau wai fa pena le winga o le fale nganga a me ua tupu ua le tufa ia a upenga saulo ua wotia ia o lei se fa unga ua mate le fa unga lutato wai fioti uma tamaiti ia wala ile tala fengai ai mainu e mamao le ala au tato ia ilunga la tato polo kalame vi ia leli praise God hallelujah ai esel foi mele leio tangata le o ta vitali oka se fataita inga le ti o foi mai tuspa ia wa tupu pele ai ngota vita aole ai ngo saulo o tau wau ina vai saoa wanganga ifo ale fetu ole malosi o saulo malona ainga o falikliu likuliu talofa tema talofa sa toma ita i wanga mai ni ia le ali praise God tatu wa ile tulanga o tangata fa manuia ia ile atua hallelujah tuli lo lava saulo aya au lea wa o mai Israel ato ia te ia fai matupo Israel i eleli felingo le maunga na oti aistoi ina o Mose na oti Mose le maunga na tuai e fa mai ele lo estangata le mea lai elo na tunga mau ai na oti ina le maunga na ele iba ais tangata ele mei ele tu nga mau Mose oh a oai le ingoa le maunga na oti ai Mose ai mainu e mamao le ala praise God fai mele le ia oia ele ali ta pena ele atua mea sisili mo oe mo a uma i tato uma awur sa ili al tangata lona lava lelei o le upuna na latu le fi au le taeao tutu lima le afi awur sa ili al tangata lona lei asa ili mo le lelei o leis tangata leu tali mai jema tali mai ana o le maunga nepo tali mai jema o le vanu o Moapi le maunga nepo faftai tusa mai tali e lua tusa mai tali e tolu a fitufo mai yaba Moapi nepo a faletu e asusana maunga o nepo ana tongia maunga o nepo i lauli e ka kauanga o mai ele kengele i wei whapea manchamba le o le maunga o nepo i ol pale ona hallelujah tua leo to e maua mai se issue mai tatou tua fine wa mai si o tatou tua fine ile hallelujah il paleona vi ia le li
ai mainu e mamao le ala. Teuta nome tol sumar fama ya fili, mai a tema whaoratane, vi ia le atua. Ia, ua tali le tātou fesili, tali le tātou fesili, ua manu malo nei le maungo nepo ma moapi. Ia, ia whaftai malofo paa. Tai, nepo a, ia le ali. O le maunga le ana tu malo ai pena. Atonu ele atu ai alu ye tu ai ma ba ai atu lo yela tu ile isi tu o le nu. Hallelujah. Ia ma ba ai atu anga ile nu. Le si tu o le yoritana ma ba ai atu ile ai. Ia talo faia na ia vi ele li. Ia. Foi se aso e feilo. Ia vi ele atua, praise God. A fea le maunga na oti a istoi ina lea. Sit o e mana tua le maunga na oti a istoi ina lea o Arona. O e mana tua le maunga na tati ai Arona. Fe e sop le wasaul fe e sop sunga ba ise si mangeso po le leina sasa le na fe ia le o tali mai ia tulipe o le maunga nepo lo le maunga le lena oti ia mose ale lo potato soup oka lawa kipila ia ma le potato soup oka kai aule lei ia le utali mai jema o le maunga o horo na oti ai Arona. O le maunga o horo na oti ai Arona. Praise. Tauta no me tau sumalo fai upo e lima se fulu mai a jema. Malo fopa a maunga o horo ai mainu e mamao le ala. JJ ia feta ma talasi talofa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kisu fo mai yapa maunga horo. Selali sop oka. Ma naia ali, ma naia supo le salali. Hallelujah, hallelujah. Maunga horo I lauli maya anatongia. Ia le atua. Ia te loa maua le maunga a wa maslen elia talo fala uso. O talo fato le tina talo. Leo te se atu ya Elia Samsoni. Maunga horo talofa maslen talofa ia ainga le mai na moutu mana motai talofa ile tua ano ama vi ia le tu ima alofa tele atu tali mai Anthony maunga horo watali le tato fesili hallelujah ina wo mai tali mai tafuna America Samoa ole maunga horo mana ia vi ia le atua. O le maunga pito I maua lunga lava paste soap o wasaula mo le paste soap ula faleni talofa. Leo saule maunga o fito ia. Leo saule maunga o fito mail to ina faftai fatalofa to foi le ona malo le soifua niki baula vi ia leli. Ya maunga o horo le wa momoli mai tulipe le neiva enga sa o le lei. Mai maunga maualulunga o le lalolangi. O le maunga maualunga lama e pe ona iloa masilafia o Everest o Evalesi. O fea o le lalolangi iai Evalesi. Ia na o se vesili fo I tātou tal noai. Pesa
Spesa o le sau foi va ai ile taimi o le social study ia po le geography. Hallelujah. Ia po le tatou va ai fo itala. Hallelujah. Praise God. Ile history I mean tatou va ai mo meo tala o le lalolangi sa fai aso ia i le matou vasenga i le social studies. Ka pisi la poto soap ia leli o fea tonu wale ai le maunga lea maunga o Everest Mountain leo tale maini o Nepal ia India bayari ki paula le joina ya ngor to inor faya ongali ne watantasi tatu tali one po nebo initia ya tema pe ya onebo Nepal po Himalayas ya lua tali mana naya o fea tu wai Everest lua tatou tali malulu tele le mele ia sunga ia matafeo la ulu Matthew Base talofa e malulu tele wo fo o ile o tangata la wai pe tangata no foi Alaska Denmark Sweden ngata ilungo ele Russia Anali vai fa talofa Eliota ngasolo talofa ia leli il tato ufisili lo ilunga il tato ufisili Hallelujah o Everest le maunga pito i te lei le lalangi o fea le nuue tu wai lua tali ia wa iai tolu tali wa mai ai mai no e mama ole ala ya fatalo fatu fo il se mai o sa o tama punefu se mai o sa o le tamo le lava ia Anthony Tanumasa Himalayas sus ia lo fatu ia umalo fa manu atu le tua fo taringa malo nei ia fiafi tua fine Mount Everest ia i totono intia le va bemba ia le pito ilunga tali tato sili asia i sauti mai aftu fo mai ana Mount Everest ia social studies it's in India ia nga e totono initia au le tumu lao initia i ele atama ia aile o initia ta o Nepal Nepal ia po Nepal ia po le ala uta o iai ia o ina tonu ai ile ia le maunga le pito i maualunga o ile maunga pito i maualunga tu ile tu i matu o Israelu o ile maunga tu ile tu i matu o Israelu maualunga le pese ai so tavita matau ai mainu e mamao le ala malo fai tau tusi
Ia malo foi fai ana pongi fai tatalo ia le ali. Leo tau mai fitu fau mai ama ceremony. Ia le fa pe mai o nepo na fana wai ana tongia se kama le ele ma faina o ilunga le tene ilunga le me mawalunga le mea. Ena o tangata e o ile ski e o iai. Fitu fau mai ama ceremony. Chema ceremony. Anatongia ceremony Jacinta luopo taitu abe fui mono talofa. Ia na la o I fa pesa yai ia tam ia ta umaila o fitu o fitu fo mai aba le ngo tamolo mua e ceremony malo fo pa ceremony Anthony Tanuwasa ceremony mawal tali o tato fesiri I o ele na o le maunga pito I mawalunga al na po I leitu I matu o ceremony le fa pe ai tavita e pe o le sawi ceremony to I foi lunga o maunga o siona wana poloa I o vai o iai lana whaamanuia. O le ona lava lea e whaamabau. Alleluia, alleluia. Se tamalo fel tamalo le ana ia whaftai tema o le tu matu ho o Jerusalem o ceremony whaftai. Aftai elana ulava vale le vasenga ole ai u ia supo. Ole ai u I supo altine le o ana ia le li praise God. Toi suia tulta to fisili. O ai tangata na ngungu. Hallelujah, ana le whanaulo nā tali. Ana le whanaulo nā tali I le to e tautala. O ai le tangata na ngungu. Ana le whanaulo nā tali I le to e tautala. Ai maino e mamao le ala. Nā lang ngungu o le talitonu. Oi ka lofa sole mai maul supo sole se va aile supo a sale mai chema o Sakaria fetu fu yaba o Sakaria ana tongia o Sakaria Marita Bright and talo for Marita hallelujah o Yohane mai tamalo Sakaria le wo ana tongia ai sele ese Es el fapipi. Anatongia, Sakaria mai sale aula. Ia. Ea. Mai lunga le lava peo. Josephine Marihan, talofa. Josephine. Ia malole soi. Fua maletali o Sakaria. Anthony Tanuwasa Sakaria. Hallelujah. Hallelujah. Marita Crichton, Sakaria, Nangungu, Olele Talitono, Malo Fopa, Sakaria, Manaya el tatel fe awa mai fo ilea. Hallelujah. Neif Sili,
e fe mo mia lo tatou talitonu I mea uma tatou te whaia ia e loma e mauti noa o mea uma te whaia ia e talitonu iai. Awane I e le talitonu, awane I e foi iai. Hale anta tongia ole anko le angelu tau o Sakaria ia malo. La e te lua ilo ina na ulu ali mea ilo le leia e ana mea I totonu o le nuu le o sale aula. Ia male pa a le ilo fo ia le angelu tau o le I mea totonu o le o le aingo ana li ia le li. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Ua maua le tali. A tatou le tali tonu ia e whape na ona foi ia I whaamanu ia ngā le atua. Hallelujah ia te I tatou. Pete wa ia tu e alu masau. Fili se ufale ta alofa. Tau ana le leila tau ana mautu o manatu. Mau tatou langona. Ni ia le li. Ile fe au muli le atua e peila me lea. Na manao iso natali. Tatalo ta manao si tamatasi le tangata na tatalo e manao si atali le na la tua ifuritato ofisilia nafi. Tasi le tangata na matua. Ia ua matua. Se va kwa o makua ia silo makua Elsa Pekari ala e kakalo apa ia fai ko olua. O ia fia fai atali. Awe silo matua ua vai ona tino ali le fai ngofe au. Ala e tatalo e fia ale la wa saulo la fo fa manuia le atua ua tali mai tatalo tasi le tangata e fai tatalo ai saulo talo ele malama ia tasi le tangata ele malama ia e fai tatalo ele malama ele tali o tatalo au mai ai au mai to tonu o le falesa o ia o le ostaulanga fa pitoa I le masina. Hallelujah. E au maia fe au mole nu. Ropeti senga talofa. Elizabeth asiata talofa. Ale ua saul tangata au maile tali le angelu au maile tali. Au wakei wa fefe wa keke mu. So tangata e alu le mesisili ona pa ia ele keke anga le paule mea ua fia ua o I totonu. O le ata o loulu fale le pa ia o le atua. Ia o le mele na tupu. Mele angelu e te ngula a uso. Ia fai piela le mea ngā. Karsi awangi I keling ka kai whakai ka ia mo le karikongu asa farsa. Karsi awangi I engi me whape kupu. Io e. O le aso na whanau ai. Tau su ele ingo. Ai na tau tonu a ele afo. Na tau ele angelu I tonu a o ele ingo musa kari o Ioane ele ingo le tama. Ele su e maila na api mana na peni ma ele kusinga o lo wingoa o Ioane. Ioane le baptiso. Ai mainu. E mamao le ala. Malo le tali. Ia malo fo I sa ili ma. Praise God. Masosue. Fasu minute te aile I tula se fulu malelua. Fasu minute te aile I tula se fulu malelua. Ai mainu e mamao le ala se I baba yatu po ai fo se supo mosi angelu tau na le tau wa imisa mayama malteine ole ol moli ole apa. Ia nala watu teine le teine ole ava ole teine ole lava ole teine ole vainu teine ole vainu ia faftai ole isia tato ufsili. Hallelujah. Praise God. Na fafel na oti Absaloma. Na fafel na oti Absaloma. Ia lele wasau male maka. Lele wasau male maka ua faali. Lea oia ani sopu so lele
Maleani sop le ua maua mai nei vaenga o le aso. Praise God, lelo solto malo mo le mata. O le inga mai o le mata la ena na i o na mata whaali ia ana, tongia, o na wata ua to le teini o le vainu. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Na whape fea o na oti Absaloma. Tiema na la vea lo na ulu i le tapeneko o le whalata. Whetufo mai awa, tapeneko mai a anatongia. Whetufo tau i le la au wala vele vea ailo na la ulu. Ia na ai o mai lo male kalik soap. Ia na supo feu na le usau. Marita Crichton la vea le ulu li tapeneko. Te ina o telefoni o le vainu a Hallelujah. Ia fatalo patu le sunga le faifi au po le sunga le au una le tua le sunga ia si osi fono ti tato mafuta le nei vaenga o le aso lau polo kalame ai mainu e mo mao le ala fasili ngā malosi mo le whanau le atua i le nei vaenga ras malo le sumai malo le talamai o au ie le anga le lei o le atua praise le nei vaenga o le aso. Hallelujah le vapea mai Josephine Maria Han ta upe le tapeneko malo fo pa na tau le la au la be ai le ulu ia le fa pe mai le sunga ya se osi le sunga ya fono ti sa lave la vea lo no ulu i le tapeneko ai mai no e mamao le ala fai se fa malo si au mai enga mai ta mo ftanga le nei va enga o le aso ia a o tatou o iai foi. Vai sa uang tong sup. Fai malia lo sal neiga engo le aso. Fai le meo fai se fa malo stino a wala ngā luenga iai le anga le leio le atua. Luar Samuel mta abu sumalvalu fai pueiva mai a jema. Hallelujah, praise God. Ia. Naseri tupuola talofa. Ia. Ua mawara tātou tali. Ele oilo ewa matau lea o mea uma e saunia ele atua a. Hallelujah. Le tangata fau vale il tama, tangata le ma fau fau tama. Ia leu fesulua il tama. Famaita la ta vita a fai alo famaili atua ia atea. Na te toe fafo i mai au te so ona alu. Ai a whaianga le maile atua ia te una toe whafoi mai au i le mea nei. Lana talale na whaia usai, e sau e foi. I ia le atua. E sau le tala o le mea le maua mai ai ia le estama le o Absaloma. Lale mau mai le tapeneko wa tau i le ulu artangata e mimita te le lona ulu. E mi mita tele i lona la ulu a pe wha maua lunga ta mai titi hoi e malua li il tangata e wha pena ale tala e winga le tangata. Le ulu ale na ua halu i eile ma ua halu wa fefete le ulu ale i tamapunefu. Sam puefua talofa. Tau i le la au. Aluatu mai o apo. Batu tangata fasioti lo. Le ia se ma fau i apo le tala ta vita aya. Ma na o i apo tau i masui fasi lo i oti. Ia leli. O le tangata amalana me fai o le tangata malona tau i o le tangata. O le atua na te tau i mai mea uma. Ia leli ai mainu e mamao le ala. Praise God.
Fia leo fai o tausanga na au na ai te maloa o Iakopo i le ainga o la pana. Leo fai o tausanga na au na ai Iakopo i le ainga o la pana alu eseloa. Malia fui mono talofa. Nui ele anga i mai. Fasuma 5 minuti te ai le tula se folu malelua. Aleli talofa. Fia tausanga na au nai. Na au nai li tamaloa. Praise God. O Iakopo ya la pana. Jema luas furtausanga. Fetu fou mayama luas furtausanga. Robert Senga, talofa. Ai mainu. Emma mau leala. Malo fou paa le tamo Wellington e. Luas furtausanga. Teine le mai Hawaii. Marita Crichton, luas furtausanga. Leo whaafasenga mai el teine le mai manukau Jema. Fili whaoltane. Teine o South Auckland. Fitu whapopole ono is iko 20. Whaaftai. Si osi fonti sumarfa. Whaaftai. Lautala tokuma. Talofa. Fia tausanga na au na ai. Iakopo ile ai ngola pana ona yatu ua lea. Ai anga ese atu. Katerina Fatu, talofa. Anatongia luas furtausanga. Totas tato tali anga yatu tali ol tato fili tumofono. Mike fitu ya Lea, fitu ya Rasela. Ia ua tali tato fisili. Ele ia uangan tangata le ya Rasela. Ya Lea. Ile tala atus pa ia tasialtene na au na ia isfulu fata usanga. Na au na ia Rasela. Maina tangata le mai olea. Ele ia ise ma fau faisana. Sana au na ia Lea. Mana ia leu te fai mai Mike. Fitu Lea, fitu Rasela ono anatongia. Ele sengar ka wai fuso erva senga sei mer kamale. Soli. Toi titi alo tro tava leo. Ya vamos mole ale ofiso leo. Vamos mole oile I o fel official manu kauli vamos mole ase va ia I o tohu vamos mole. O tohu lua sumal lua station road. O tohu. Mole se piki tangata na inaile. Ele official na hotel el fave vesi mai. Ele au na tangata le ia Lea. Na le pawar tangata na au Rasela. Ai wo o fo into from foi messe. O le fo o e alu foi ia Rasela. Lua se fulu fata usanga tasi ale ngola au no Rasela. Ele au ia Lea. A mea o foi el tangata la pana la to e foi ia na tonga fiti mo messe. Ia le Maleono na au na ai na faia tuai la tu e tausia la ulafu mamoe au lafu mamoe ia leana tausi ai vai maltamalo asole walu uma mamoe ali kuskus pule enga walangu uma ele langulea e ono tausanga luas fulu tausanga na au na ai tamalo haleluya na au na ai tangata lea ile a inga lea luas fulu tausanga ai mainu e mamao leala. Praise God. Ia
Tato tu sili le anga ia tu va mole. Praise God. Oai le ngole ta ma o la pana. Oai le ngole ta ma o la pana ma le tine o Rebecca. Rebecca le na no fo ma Isaako. O lona tuangane la pana. Ya malo le soifo malo foi. Eso le ula vale tele lo senga le sios. Talo foi la usunga wa esuma solo le senga ese le mafaufa wa mai se tangata le afo. Eso le lenga kaufasia mai ia teino le senga. Ai lo foi pos fai fi au foi. Malo le usunga le fatonu. Haleluya. Tamo le maingalu ia la usunga ia lewa tali mai le tama le teine mai manukau o Petueli. Tali mai le toina mai South Auckland i Timaru o Petueli. Hallelujah. Tali mai ia tema o Petueli. Hallelujah. Petueli mai sili o sole. Hallelujah. Tau mai tupu tui loma talofa, taibel va talofa. Malo fau pa ase mal tama mai Wellington e tama le lau mua mal tali o Petueli ese moe. Talofa. Hallelujah. Ana tongia le tintiti le molio le ava mai lauli America Samoa. Petueli. Luanga opoa. Hallelujah. Luanga opoa. Le suafa mawalunga le fio anga. Hallelujah. Praise God. Ole. Fui mono le ngā futasi. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. O le tato to e fisili na o ai le tama o Rebecca ma le tama o la pana. Hallelujah. Oh, yeah, sorry. Ia malulua Timaru. Ia Timaru i South Island. Ia poleito i Sauteo, New Zealand. Hallelujah. Leo South Auckland. E se atu au. Leo te se atu tini leo o mai manukau South Auckland. Ia o Southland. Po le South Island. Ia vi ia le li. Praise God. Whaftai manuia le sunga i le toina. Ia ua tali le tātou visili e malo tu nei o tātou ainga foam lava pale mai foi mo foam mai tātou maftanga ia i le anga le lei o le atua Marita Crichton tine mai Hawaii male tali o Petueli. Hallelujah. Praise God. Ia i le anga le lei o le atua. Hallelujah. I polo kalame umala mole nei ia fiafi ia le tali ma visili a vea o se tau sama anga ia o se tau mafatanga ia a vea foi. Hallelujah. Se fa malo stino fa le nganga. Hallelujah. Mo oe mo a uma i tātou uma i lea taimi ua tali le tātou vesili. Hallelujah. Na whanau le tama o el toina o Tara le tama o Abramo. E whanau e nā kori le tama ingo ia tama ingo ia nā kori whanaua ia nā kori ma Abramo. Ia na whanaua lea e Tara na whanaua Abramo manakori. Via leli. Ia ona whanaua le nakori le tama o Petueli. Ia Petueli le whanaua la pana ma Rebecca. Ia Abramo na ia whanaua Isaako. Ia ai mainu e mamao le ala. Ia ngaleile tua i whainga maralonga o le nei ia fiafi. O le tauri tula e lima ia ia tua le tātou polo kalame. Taulanga fiafi mo oe mo lo ainga ma i tātou umalama. Ia whamanu atu le atua mo lo tātou ainga nei vaenga o le aoli. Ia lau o ona e tautua mo oe ma le nganga maulalo ma le loto maulalo lava ona o Yesu. Amene.